Национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Кусӕм комкоммӕ эфиры студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Битарты Вячеслав схорзӕхджын кодта Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр дохтыры конкурсы уӕлахиздзауты. Сӕйраг лӕвар фатеры дӕгъӕлтӕ райстой дохтыр-терапевт ӕмӕ дохтыр-педиатр. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз абон кусӕг балцы бӕрӕг кӕны республикӕйы ахсджиаг социалон объектты арӕзтад. Премьеримӕ кусӕг балцы уыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Цыколайы дыккӕгӕм скъолайы хӕрзӕрӕджы баивтой бӕстыхайы сӕр. Ног ахуыр азӕй фӕстӕмӕ дзы кусы центр «Точка роста». Сывӕллӕтты райрӕзтыл ма куыд кусынц, уый радзурдзыстӕм. Кӕсагдарыны ӕмӕ фосдарыны куысты рӕзтыл абон ӕрныхас кодтой проектон офисы радон ӕмбырды. Республикӕйы сараздзысты ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ дзидзайӕ конд продукцийыл бакусынӕн. Кондад райдайынӕн бахъӕудзӕн 13 милуан сомы. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Хӕдзарад Форель Осетии кусын райдыдта 2016 азы. Куыстуат ифтонг кӕны кӕсаджы лӕппынтӕй республикӕйы хӕдзарадтӕ. Компани кусы еугӕфы кондадыл дӕр. Продукцийӕн стыр аргъ кӕнынц базарады. Ивгъуыд азы бантыст ӕхсӕз тоннӕйы ауӕй кӕнын. Фидӕны фӕнд кӕнынц кондады гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Уымӕн та бахъӕудзӕн уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. Абоны онг компани куыста хи фӕрӕзты руаджы. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕсагдарыны куысты райрӕзт у республикӕйы раззагдӕр проекттӕй иу. Сӕргълӕууӕг бахӕс кодта хӕдзарадӕн баххуыс кӕнын, куыд паддзахадон гӕнӕнтӕй, афтӕ инвесторты руаджы дӕр. Надо найти таких людей и помочь им. И все же хотелось, чтобы у республики бренд был. Чтобы в республике один бренд хотя бы появился, икра Осетии. Прошу такую работу организовать. Цӕгат Ирыстон 2009 азы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фосдарыны куысты рӕзты Уӕрӕсейы регионты хсӕн бацахста дыккаг бынат. Уымӕ гӕсгӕ дзидзайӕ конд продукцийыл бакусын у раззагдӕр фарстатӕй иу. Къуылымпытимӕ ӕмбӕлынц куыд егъау, афтӕ чысыл хӕдзарадтӕ дӕр. Стурты барӕй ӕргӕвдын куы бахъӕуы, уӕд дзидзайы аргъ фӕкъаддӕр вӕййы, йӕ хӕрзхъӕддзинадыл нӕ сахады. Куыстуат Карагройы бындурыл сараздзысты уавӕртӕ дзидзайӕ конд продукцийыл бакусынӕн. Ныридӕгӕн дзы ис цех ӕмӕ ӕргӕвдынӕн бынат, стӕй уазалгӕнӕнтӕ. Кондад фӕцалх кӕнынӕн бахъӕудзӕн 13 милуан сомы. Спрос будет на ваше производство, на переработку. Поставить это на промышленную основу. Руслан Валерьевичу помогите, чем необходимо. Республикӕйы дарддӕр архайынц мыддарджыты ассоциаци саразыныл. Хъӕууонхӕдзарадон кооператив саразынӕн хъӕуы зӕхх 5 гектары фӕзуатӕй. Кооператив уал ныридӕгӕн райста регистрацийы ӕвдисӕндар. Экономикӕйы райрӕзты министрадимӕ иумӕйагӕй куыст цӕуы кредит райсыны фарстайыл. Хуасдзауты Алинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Битарты Вячеслав схорзӕхджын кодта Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр дохтыры конкурсы уӕлахиздзауты. Сӕйраг лӕвар фатеры дӕгъӕлтӕ райстой дохтыр-терапевт ӕмӕ дохтыр-педиатр. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, конкурс расидтысты ивгъуыд азы ноябры. Ӕдӕппӕтӕй райстой 40 курдиаты. Уыдонӕй 12 архайӕджы рацыдысты финалмӕ. Кадджын мадзалы тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Фыццаг къӕпхӕны диплом ӕмӕ сӕйраг лӕвар фатеры дӕгъӕлтӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы къухӕй хӕрзиуӕг райста горӕты дыккӕгӕм поликлиникӕйы дохтыр Хуыгаты Мӕдинӕ. Къорд азы йӕ ӕвӕллайгӕ фыдӕбоны тыххӕй Хуыгаты Мӕдинӕйы хуыздӕрыл банымадтой дохтыр-педиатры номинацийы. Дыууын азы балӕвар кодта сывӕллӕттӕн. Ацы къабаз кӕй равзӕрста, ууыл фӕсмон никуы фӕкодта. Сказать, что я вот сейчас... Ӕртӕккӕ афтӕ куы зӕгъон, мӕнӕй хуыздӕр дохтыр нӕй ӕмӕ мын уый тыххӕй ахӕм стыр аргъ скодтой, уый раст нӕ уыдзӕн. Ӕгас республикӕйы ис тынг фӕлтӕрдджын, кадджын ӕмӕ хорз дохтыртӕ. Мӕн фӕнды стыр бузныг зӕгъын нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн ацы конкурсы тыххӕй. Дохтыры фыдӕбонӕн ахӕм кад кӕй кӕны, уый тыххӕй. Ацы зын рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, ацы конкурс расидын дӕр ӕнцон нӕ уыд. Сӕйраг лӕвар фатеры аккаг ма сси Габуты Алисӕ. Номинаци «Хуыздӕр дохтыр-терапевт-ы» бацахста фыццаг бынат. Ныр къорд азы кусы Ӕрхонкӕйы поликлиникӕйы. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй конкурсы архайыны фӕнд скодта, цӕмӕй сбӕрӕг кӕна йӕ фӕлтӕрддзинад. Фӕуӕлахиз уыдзӕн, уый ӕнхъӕл нӕ уыд. Тынг ӕхсызгон мын у, ацы конкурсы сӕйраг бынат кӕй райстон, уый тыххӕй. Мӕ курдиат куы лӕвӕрдтон, уӕд уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын ме мкусджытӕн, цӕмӕй уыдон дӕр архайой, уыдон дӕр ма ӕфсӕрм кӕной, ма алы аз дӕр сӕ курдиат уыдон дӕр дӕттой ахӕм конкурстӕм. Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр дохтыры конкурсы финалмӕ рацыд ӕхсӕз дохтыры. Се хсӕн канд горӕты медицинон куыстуӕтты минӕвӕрттӕ нӕ, фӕлӕ ма районты дохтыртӕ дӕр. Алкӕмӕн дӕр фадат уыд хи равдисынӕн ӕмӕ йӕ дӕсныйады кад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн. Ведь в медицине, как и в других областях, представителей профессии много, но среди них есть совершенно особые люди. Те, кто относится к своей работе как к священному долгу. Те люди, которые возвращают нашим гражданам здоровье, полноценную жизнь, отдают все силы, знания и время ради спасения других, подходят к своим обязанностям с душой и неравнодушием, двигают медицину вперед. От жителей нашей республики, от себя лично благодарю вас за преданность избранному делу. Желаю дальнейших личных и профессиональных побед, благополучия, счастья и, конечно, здоровья. Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр дохтыры конкурс расидтысты ивгъуыд аз, ноябры. Цыд цалдӕр къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕдӕппӕтӕй райстой 40 курдиаты. Уыдонӕй 12 архайӕджы рацыдысты финалмӕ. Фӕстаг къӕпхӕн адӕмы хъӕлӕстӕ. Уыдонмӕ гӕсгӕ алы номинацийы сбӕрӕг сты хуыздӕртӕ. Конкурс фӕнд кӕнынц ӕрвылазон скӕнын. Уыимӕ ма бафтаудзысты номинацитыл дӕр. Ахӕм хуызы медицинон кусджытӕ разӕнгард кӕндзысты. Уазиты Зӕлинӕ, Хъараты Маринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Коронавирусы ныхмӕ прививкӕ скодтой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы кусджытӕ. Райстой вакцинӕ Гам-ковид-Вак-ы фыццаг хай. Раздӕр республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны мобилон бригадӕ прививкӕ скӕнынӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ сарӕзта администрацийы медицинон пункты. Вакцинаци у барвӕндон. Йе нӕниздзинад бахъахъхъӕнын кӕй фӕнды, уыдоны хыгъд сарӕзтой кусджыты курдиӕттӕм гӕсгӕ. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, вакцинаци ацӕуӕн ис бынӕттон поликлиникӕйы. Процедурӕмӕ хи ныффыссӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы дӕр. Уыимӕ ма вакцинацийы пункттӕ байгом кодтой республикӕйы алы районы дӕр. Цӕгат Ирыстоны медицинон куыстуӕттӕ сабыргай здӕхынц куысты нысангонд фӕткмӕ. Се хсӕн республикон клиникон рынчындон ӕмӕ эндокринологон диспансер дӕр. Хӕцгӕ низ йӕ тӕккӕ цырены куы уыд, уӕд республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕны министрады уынаффӕмӕ гӕсгӕ низджынты раивтой ацы рынчындӕтты бӕстыхӕйттӕм. Ныр низ фӕсаст ӕмӕ дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕ кусынц раздӕры фӕткмӕ гӕсгӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕртыккӕгӕм мартъийӕ фӕстӕмӕ эндокринологон диспансеры талон райсӕн ис дохтыртӕм се ппӕтмӕ дӕр. Исӕн ӕмӕ иннӕ хайӕдтӕ кусын райдыдтой ӕрвылбоны фӕткмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ уӕддӕр ӕххӕст кӕнын хъӕуы санитарон домӕнтӕ. Уый тыххӕй адӕммӕ сидынц рынчындоны дохтыртӕ дӕр. Пациенты Сӕкӕр кӕмӕ сбӕрӕг ис, уыдон инфекцион низтӕй арӕхдӕр рынчын кӕнынц, стыхджын сыл вӕййынц. Уый нӕхӕдӕг федтам пандемийы рӕстӕг. Нӕ пациенттӕй бирӕтӕм уыди коронавирус, уымӕ гӕсгӕ сӕм сидын, цӕмӕй сӕхи хъахъхъӕной, дарой маскӕтӕ. Ӕмӕ гӕнӕн уӕвгӕйӕ бирӕ адӕм кӕм ис, уыцы рӕттӕм ма цӕуой. Фарон коронавирусы низ йӕ тӕккӕ цырены куы уыд, уӕд республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады уынаффӕмӕ гӕсгӕ низджынты иу хай раивтой ацы бӕстыхаймӕ. Эндокринологон хайад та рӕстӕгмӕ ӕрбынат кодта Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм арӕндоны. Уым дӕр медицинон ӕххуыс иу бон дӕр не рлӕууыд. Ивгъуыд къуыри сӕ куыст бынатмӕ куы раивтой, уӕд ардӕм рацыдысты дарддӕр сӕхи дзӕбӕх кӕнынмӕ 43 рынчыны дӕр. Ӕхсызгон сын уыд ацы хъуыддаг. Алчидӕр йӕхи бынаты куы уа, уӕд хуыздӕр у. Дохтыр у лӕг йӕ хъуыддӕгтӕ уыдӕ зоны, кӕдӕм цӕугӕ уым бафӕрс-бафӕрс кӕнын хъуыди. Ам та уыдзӕн лӕг сахуыр ис, уӕлазы. Сафон дӕр бахъуы, сафон дежурный дӕр дзы ис, аз дӕр дзы и. Медсестра дӕр афтӕ. Уӕдӕ рынчындоны ис ныртӕккӕ кӕй райстой, ахӕм пациенттӕ дӕр. Уыдон та сты авдӕй. Бирӕтӕ сӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕмӕ цалынмӕ диспансер йӕ куыст ногӕй йӕхи бынатмӕ нӕ раивта, уӕдмӕ дзӕбӕхгӕнӕн курс скӕнынмӕ не рбацыдысты. 10 азы размӕ рабӕрӕг и 10 азы лечиться кӕнын мӕнӕу. Ну, ази хатт вӕййын, дохтыртӕн кӕсынц нормально. Хос кӕнӕн цӕмӕй. Стационары эндокринологон хайады разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ сын фӕстӕмӕ сӕхи бынатмӕ рахизыны фадат кӕй фӕци, уый ахсджиаг хъуыддаг у, фыццаджыдӕр ӕнӕниздзинады тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ ам ис ӕппӕт уавӕртӕ сӕрмагондӕй эндокринологон низтӕ бӕрӕг кӕнынӕн. Суанг дзӕбӕхгӕнӕн гимнастикӕ кӕмӕн рафыссынц дохтыртӕ, уымӕн дӕр диспансеры йӕ бон у кӕнын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рынчынтӕн дӕр ӕмӕ дохтыртӕн дӕр ӕхсызгон у, нӕ куыст раздӕры фӕткмӕ кӕй раздӕхт, уый. Уыцы бӕстыхайы уыдыстӕм рӕстӕгмӕ ӕмӕ ӕппӕт хъӕугӕ диагностикӕйы ифтонггӕрзтӕ нӕ бон аласын нӕ уыди. Уый тыххӕй куысты ивта къуылымпыдзинӕдтӕ. Ныр та ногӕй райдыдтам кӕнын ӕххӕстрӕгъ медицинон ӕххуыс. Ныртӕккӕ республикӕйы эндокринологон низтӕй сӕйы 57 000 адӕймаджы. Уыдонӕй 2 000-мӕ ис сӕкӕрниз, се хсӕн 270 сывӕллоны. Фӕстаг рӕстӕг сӕ нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр. Уымӕн йӕ аххосаг у специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ коронавирусы низ сӕхиуыл кӕй банкъардтой, уый. Ныртӕккӕ фӕстагмӕ уынӕм, сӕкӕрниз кӕмӕ ис, уыдоны нымӕц кӕй сырӕзт, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ фылдӕр кӕндзысты. Уымӕн аххосаг коронавирусӕй кӕй фӕрынчын сты, уый. Планмӕ гӕсгӕ февралӕй кусы республикон клиникон рынчындон дӕр. Эпидемиологон уавӕр хуыздӕр кӕны ӕмӕ коронавирусӕй чи фӕрынчын, уыдонӕй ӕппӕты нӕ бахъӕуы рынчындоны медицинон ӕххуыс. Раздӕр цы хайӕдтӕ бацӕттӕ кодтой ковид-пациенттӕн, уыдон фӕстӕмӕ сӕ куыст фӕткмӕ гӕсгӕ кӕнынц. Фӕткмӕ гӕсгӕ кусын райдыдтой рынчындоны ӕппӕт дзуапдӕттӕг хайӕдтӕ. Уыдон рӕстӕгмӕ уыдысты нӕ республикӕйы алы районты. Ныр урологийы, дадзинтӕ дзӕбӕхгӕнӕн хирургийы ӕмӕ ӕндӕр хайӕдтӕм рынчынты исӕм бынаты. Коронавирусӕй рынчынтӕй дзӕбӕхгӕнӕндоны медицинон ӕххуыс кӕй бахъӕуы, уыдонӕн ам сӕрмагондӕй ныууагътой дыууӕуӕладзыгон бӕстыхай. Ныртӕккӕ дзы ис 35 адӕймаджы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны уыд туристон комплекс Мамысоны рӕзты фарстатыл радон ӕмбырд. Ацыд видеобастдзинады фӕрцы. Разамынд ын лӕвӕрдта Тускъаты Таймураз. Мадзал архайдтой вице-премьертӕ Азымты Иринӕ, Кӕсӕбиты Игорь, Фадзайты Ӕхсарбег ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы администрацийы разамонӕджы фыццаг хӕдивӕг Ортабайты Виктор. Бӕрнон кусджытӕ дзырдтой Мамысонмӕ фӕндагыл туннелы рацарӕзтыл, дондзӕуӕн ӕмӕ канализацийы объекты цалцӕггӕнӕн куыстытыл, инженерон инфраструктурӕ ӕмӕ хохмӕ мобилон бастдзинад бауадзыныл. Сӕрмагондӕй бахъахъхъӕнын хъӕуы историон ӕмӕ культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕ. Алы фарстайы фӕдыл дӕр хӕслӕвӕрдтӕ радтой дзуапдӕттӕг кусӕндӕттӕн. Нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Матускаты Таймураз абон кусӕг балцы ӕрзылд республикӕйы ахсджиаг объектыл. Уыд Алагиры ӕмӕ Ӕрыдоны районты. Аразынц дзы скъолатӕ ӕмӕ цалцӕг кӕнынц культурӕйы хӕдзӕрттӕ. Фылдӕр информаци не сфӕлдыстадон къорды ӕрмӕджы. Ногиры фыццӕгӕм скъолайы бӕстыхай цалцӕг кӕнынц, йӕ фарсмӕ сырӕзт райдиан скъолайы ног корпус. Уӕлӕмхасӕн бӕстыхӕйтты рацарӕзт дӕр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Се хсӕн хӕрӕндон, спортивон ӕмӕ актон залтӕ. Ныртӕккӕ дзы цӕуынц кӕронбӕттӕн куыстытӕ. Уыцы-иу рӕстӕг аразынц ахуырадон корпусты хсӕн ахизӕн. Боныхъӕд куы фӕхуыздӕр уа, уӕд дзы райдайдзысты аивгӕнӕн куыстытӕ. Объект ратдзысты афӕдзы кӕрон. Уый фӕстӕ Тускъаты Таймураз араст Ӕрыдонмӕ. Уым бынӕттон администрацийы цӕрӕн бынаты сертификаттӕй схорзӕх кодтой ӕрыгон бинонты. Самое большое благо – это наши дети. И мы обязаны, и родители, и государство совместно создавать условия для их комфортного проживания и качественного роста. Последние годы, благодаря федеральным органам исполнительной власти, благодаря эффективному взаимодействию органов исполнительной власти республики, органов местного самоуправления разрабатываются и реализуются различные механизмы поддержки молодых семей, создается эффективная социальная инфраструктура, которая позволяет на высоком уровне получать государственные муниципальные услуги в сфере образования, здравоохранения, культуры. И сегодня мы тоже видим реальные плоды вот этой работы. Обеспечение доступным и комфортным жильем и коммунальными услугами зӕгъгӕ паддзахадон программӕ ӕххӕст кӕны республикӕйы архитектурӕ ӕмӕ арӕзтады министрад. Моя семья живет в служебной квартире. Благодаря этой программе «Молодая семья» мы сможем улучшить свои жилищные условия, приобрести жилье. Спасибо вам за вашу поддержку и заботу. Инспекцийы иннӕ объект ис Фиагдоны. Бындуронӕй дзы цалцӕг кӕнынц культурӕйы хӕдзар. Куыстытӕ райдыдтой ивгъуыд азы декабры. Цӕуынц цы мидӕггаг куыстытӕ. Фӕфылдӕр дзы уыдзӕн методикон уаттӕ. Дыккаг уӕладзыджы дӕр фӕзындзысты музыкалон зал ӕмӕ репетици кӕнынӕн кабинеттӕ. Иннӕ культурон объект – Суададжы бынӕттон клуб. Ам куыст йӕ тӕмӕны бацыд февралы. Кӕронмӕ фӕуыдзӕн июны. Нам нужно будет устроить здесь санузел. Потому что в здании нету санузла, дети будут приходить заниматься, удобство нужно создать. Надо сделать. Да. И наша задача все-таки отревизировать эту кровлю, привести ее в порядок, чтобы неправильно выполненная водосточная система не разрушала отделочные работы, которые мы будем сейчас проводить. Премьеры балцы кӕронбӕттӕн пункт Алагир. Фыццаджыдӕр ам цӕрӕнбынаты сертификаттӕй схорзӕхджын кодтой ӕрыгон бинонты. Кадджын уавӕры сӕ райстой 15 адӕймаджы. Уый фӕстӕ хицауады сӕрдарӕн уыд ӕмбырд. Дзырдтой, социалон ахадындзинад кӕмӕн ис районы, уыцы объектты арӕзтадыл. Ӕххӕст сӕ кӕнын хъӕуы бӕстон ӕмӕ афойнадыл. Ӕмбырды кӕрон премьер дзуапдӕттӕг кусджытӕн радта сӕрмагонд амынддзинӕдтӕ. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Территориалон ӕвзарӕн къамистӕн аразынц ахуырадон семинартӕ. Уый у хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бонмӕ цӕттӕгӕнӕн къӕпхӕн. Йӕ сӕйраг хӕс рӕдыдтытӕ ма бауадзын. Зӕгъӕм, абон хъазты хуызы семинары архайджытӕн сбӕрӕг кодтой сӕ зонындзинӕдтӕ. Сӕ архайд хӕстӕг уыд ӕцӕг уавӕртӕм. Сӕ размӕ сын нывӕрдтой хӕслӕвӕрдтӕ, уыдон та ӕнӕкъуылымпыйӕ хъуамӕ уавӕрыл сахадыдтаиккой. Уӕ зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бон уыдзӕн 19 сентябры. Республикӕйы цӕрджытӕ ӕвзардзысты Паддзахадон Думӕмӕ депутатты ӕмӕ муниципалон скондты сӕргълӕуджыты. Адӕм удӕнцойӕн схъӕлӕс кӕныны фадат уыдзӕн ӕртӕ боны. Куыд ӕй зонӕм, ӕвзӕрстыты куыст у тынг ахсджиаг хъуыддаг, зынгонд куыст. Ӕмӕ ацы куысты хӕс чи у, хъуамӕ уа иттӕг хорз цӕттӕ хъӕлӕсгӕнӕн бонмӕ. Хъуамӕ хорз зона ӕвзӕрстыты бартӕ ӕмӕ цас фылдӕр ахуыр кӕна, цас фылдӕр архайа закъонмӕ гӕсгӕ, уыйас фылдӕр хъӕлӕсгӕнӕн бон уыдзӕнис ӕргом, раст ӕмӕ ӕнӕбарадхӕлдтӕй. Цыколайы дыккӕгӕм скъолайы ног ахуыры азӕй фӕстӕмӕ кусы центр «Точка роста». Сывӕллӕтты райрӕзтыл ам кусынц цалдӕр къабазмӕ гӕсгӕ. Робототехникӕ, компьютерон технологитӕ. Хӕрзӕрӕджы та скъолайы ногӕй баивтой бӕстыхайы сӕр, сӕвӕрдтой дзы ног рудзгуытӕ. Сцалцӕг ма кодтой скъолайы чиныгдон ӕмӕ хӕрӕндон. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр баххӕст кодтой федералон программӕйы фӕлгӕты. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Day, autumn, week, season, year. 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 Well, Damir, tell me please, which is the odd word here? Autumn. Дыккӕгӕм къласы цӕуы англисаг ӕвзаджы урок. Ахуыртӕм сывӕллӕттӕ кӕддӕриддӕр зӕрдӕргъӕвдӕй цӕуынц, уӕлдайдӕр та ацы ахуыры аз. Зӕгъынц, зӕгъгӕ, дам, цыма ног стъӕлтты уӕлхъус бадгӕ ног зонындзинӕдтӕ дӕр ӕнцондӕрӕй цӕуынц, уӕвгӕ ам ӕрмӕст ахуыргӕнӕн дзаумӕттӕ не сты ног. Скъолайы раивтой алцыдӕр. Бӕстыхай цалцӕггонд нӕ уыди, куы йӕ сарӕзтой, уӕдӕй нырмӕ. Цума дуккаг хатт ӕрбацудтӕн ечи скъоламӕ нӕуӕгӕй райгурдӕй. Ечӕнстӕ дӕр ӕргъуди кодтон, уӕдта нуриӕнстӕ. Ма хъӕбӕр ӕхцӕуӕн мин адтӕй. Алли сӕумӕ дӕр мӕн атӕ скъоламӕ ку рбакӕсун ӕндегӕй лӕугӕй, уӕддӕр мӕ зӕрдӕн хъӕбӕр ӕхцӕуӕн фӕууй. Дедегкаты Зинаидӕ ам кусы 1985 азӕй. Хъуыды кӕны, фыццаг хатт бӕстыхай сабитӕн йӕ дуӕрттӕ куы байгом кодта, уыцы бон дӕр. Райдыдта уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгӕй кусын. Ныр та фӕндзай азы фӕстӕ, цыма ног скъолайы къӕсӕрӕй ӕрбакъахдзӕф кодта, афтӕ йӕм фӕкаст цалцӕджы фӕстӕ. Уӕлдай ӕхсызгон у сывӕллӕттӕн кӕй фӕзынд ног гӕнӕнтӕ Точка роста-йы фӕрцы дӕр. Скъоладзаутӕ ног зонындзинӕдтӕ исынц шахмӕтты, робототехникӕйы, нырыккон технологиты, цымыдисӕй фӕлварынц ног комбинацитӕ шахмӕтты. Уӕдӕ техникӕимӕ куыд архайын хъӕуы, уый дӕр хорз зонынц. Йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг куыст алчидӕр ссары. Зӕгъӕм, дӕсӕм къласы ахуырдзау Мира Барахамиа уарзы къамисын. Баликъоты Сосланы та программировани цымыдис кӕны. Къара кӕнун берӕ уарзун фотоаппаратти. Уӕхӕн адӕймаг не скъолай кенӕ ма искъару кодтон. Компьютертӕбӕл фӕккосӕн, программировани, квадрокоптертӕ ахур кӕнӕн куд сӕ гъӕуй, куд косунцӕ, куд си косун гъӕуй, лего-технология, робототехника, уонӕй дӕр фӕййахур кӕнӕн. Нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ ӕлхӕд ӕрцыдысты ахуыргӕнӕн ифтонггӕрзтӕ. Алы къласы дӕр ис интерактивон фӕйнӕг ӕмӕ компьютертӕ. Тайсауты Рамазан та ӕрымысыд, фыццаг хатт куы рбахызт бӕстыхаймӕ ахуыры азы райдиан, уӕд ӕм цы ӕнкъарӕнтӕ уыд, уый. Хъӕбӕр дессаг мин адтӕй, уӕхӕн, ну, нӕ скъола нин ке срӕвдзӕ кодтонцӕ ма хъӕбӕр, хъӕбӕр цийнӕ кодтон, уой туххӕн ма мӕнӕн ӕма фӕззиндтӕй точка роста ма берӕ. Чидӕртӕ базудтон ӕз ами. Ногӕй раивтой рухсдӕттӕн ӕмӕ хъармдӕттӕн системӕтӕ, пъолтӕ, дондзӕуӕн ӕмӕ канализацион хӕтӕлтӕ, рудзгуытӕ, спортивон зал, чиныгдон ӕмӕ хӕрӕндон хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй сифтонг кодтой. Ныр ам уыцы-иу рӕстӕг хӕрыны фадат ис 120 скъоладзауӕн. Уӕдӕ сывӕллӕтты ӕнцойдзинадӕн скъоламӕ скодтой къахвӕндӕгтӕ дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕнджыты командӕ архайдзӕн ӕркаст «Учитель будущего»-йы финалы. Конкурс райдайдзӕн 15 мартъи Петербургы. Финалисттӕ цӕудзысты конкурсы ӕртӕ къӕпхӕны: бирӕвӕрсыг урок, хъомыладон мадзал ӕмӕ конференцийы архайд. Цӕгат Ирыстоны ахуырады кусджыты фӕлтӕрдзинад уӕлдӕргӕнӕн институты специалисттӕ сарӕзтой семинартӕ. Уый руаджы конкурсы архайджыты ӕнтыстджынӕй бацӕттӕ кӕндзысты. Ӕдӕппӕтӕй финалы Сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты 102 командӕйы Уӕрӕсейы 44 регионӕй. Институты мах кӕнӕм ахуырадон семинар. Мӕ семинар архайдзысты ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ нӕ республикӕйы алы алы скъолатӕй, Мӕздӕгӕй райдай, Беслӕнӕй райдай ӕмӕ ӕндӕр районтӕй. Ахуырады конкурс хуыйны ахуырады конкурсмӕ дзы алчидӕр равдисдзӕни йӕ фӕлтӕрддзинад хъомыладон куысты мидӕг цавӕр уроктӕ хуыздӕр скӕндзысты. Цӕгат Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕ хи цӕстӕй фенын, регион туристтӕн цымыдисаг у ӕви нӕ, уый сбӕрӕг кӕнын. Республикӕмӕ информацион туры фӕлгӕты ссыдысты ТУИ, зӕгъгӕ, компанийы специалисттӕ. Нӕ бӕстӕйы егъаудӕр туроператортӕй иу у. Цӕгат Ирыстонимӕ фыццаджыдӕр базонгӕ сты презентацийы хуызы. Туризмы комитет уазджыты размӕ рахастой нӕ республикӕйӕн ацы къабазы ахсджиаг хъомыс. Хӕхты ӕрвылаз ӕрвылаз ис улӕфын, уыимӕ ма зымӕгон спорты хуызты хи фӕлварын. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ фысымуӕтты уавӕртӕ ӕмӕ лӕггӕдтӕ рӕзынц. Козаты Зауырбег куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ӕрмӕст хӕхтыл ӕрлӕууын нӕ хъӕуы. Раздӕр нӕ республикӕйы сӕйраг горӕт туристтӕн цымыдисаг нӕ уыд, фӕлӕ фӕстаг ӕзты хъуыддаг хуыздӕрырдӕм фӕивта. Историон нысаниуӕгимӕ бӕстыхӕйттӕ реставрацигонд ӕрцыдысты. Дзӕуджыхъӕумӕ туристтӕ цӕуын райдыдтой нӕ бӕстӕйы алы къуымтӕй дӕр. Компани ТУИ архайы Уӕрӕсейы егъау горӕтты, се хсӕн нӕ горӕт дӕр. Специалисттӕ Цӕгат Ирыстоны уыдзысты цыппар боны. Бацӕттӕ сын кодтой цымыдисаг программӕ, йӕ фӕлгӕты бабӕрӕг кӕндзысты Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ хӕхты хи ирхӕфсӕн бынӕтты. Ахсджиагдӕр у Цӕгат Ирыстон туристтӕн сцымыдис кӕнын. Ӕрмӕст Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Компани ТУИ кусы ӕрмӕст нӕ бӕстӕйы нӕ, фӕлӕ ма йӕм арӕх курдиӕттӕ ӕрбарвитынц фӕсарӕйнаг цӕрджытӕ. Ныфс мӕ ис, ацы фембӕлды рӕстӕг Ирыстоны кад кӕй фӕуӕлдӕр уыдзӕн, уый. Мах ардӕм ссыдыстӕм ногдзинӕдтӕ фенынмӕ. Регион у махӕн ног, пандемийӕйы рӕстӕгӕй бамбӕрстам, мидӕггаг туризмыл нӕ кусын кӕй хъӕуы, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Ирыстон цымыдисаг регион у, ам цӕрынц зӕрдӕхӕлар ӕмӕ уазӕгуарзон адӕм. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ туристты уый цыбӕл кӕндзӕн. Уый у нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр информаци базонӕн ис нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Штоф ТВ-ыл. Стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.